Alors, revenons sur le rapport entre le français et l'anglais à propos de la Marseillaise. J'ai pensé comparer le texte de la Marseillaise en français avec les traductions anglaises de ce texte. Et ça n'est pas triste. Alors évidemment, la Marseillaise est plus longue que celle que l'on chante généralement. Elle comporte, je ne sais pas, 7 ou 8 strophes. Et j'ai relevé plus de 80 mots qui se retrouvent quasiment identiquement entre le français et l'anglais. Un texte qui est quand même relativement court. Et j'en ai fait la liste, que je vais publier d'ailleurs dans un prochain texte. C'est assez hallucinant, n'est-ce pas? C'est assez hallucinant. On a l'impression que le traducteur, j'avais déjà montré d'ailleurs, il y a déjà près de 30 ans, dans mon DEA de linguistique anglaise, que le traducteur passe presque machinalement du français à l'anglais. J'avais étudié à l'époque les traductions de traités français en anglais, en astrologie d'ailleurs, notamment celui de Auger-Ferrier. Donc, bon, c'est presque amusant, je dirais même presque qu'on peut reconstituer sans aucune difficulté, quand on connaît le texte français, à partir du texte anglais, on peut reconstituer le texte français, parce que c'est les mêmes mots, en grande partie, qui reviennent. Alors, bon, je ne vais pas rester trop longtemps sur ce sujet, sur ce point. Je voudrais simplement signaler aussi qu'il est très intéressant de lire le texte français dans sa totalité. D'abord parce que le mot français n'apparaît pas dans les paroles que l'on chante habituellement, alors qu'il y apparaît à plusieurs reprises dans le texte français d'origine, dans sa totalité. Deuxièmement, à un moment donné, il est référé à Dieu. Très bien. Et ce qui me frappe surtout, c'est la fin du texte français, qui est repris évidemment en anglais, dans la traduction. Je ne sais pas si cette traduction a connu une certaine fortune, j'en sais rien. Je parle des traductions qui sont actuellement présentées. On nous dit que ce refrain, marchons, marchons, qu'un chant qu'un pur preuve nous si, etc. Que ce refrain, on espère que les Français, c'est marqué, the French, en français, les Français, vont cesser de reprendre ce refrain quand tout ira bien. Et apparemment, il est toujours, ça fait partie des textes qui sont récités systématiquement quand on chante la Marseillaise aujourd'hui en public. Donc il y a une sorte d'anachronisme quelque part dans ce texte. Je crois qu'il est quand même très intéressant de le lire dans sa totalité. Oui. Voilà. Alors, à part ça, je ferai une petite incidente sur le calque. Le mot fatherland, qu'on trouve en anglais, est calqué sur le mot patrie française. On sait que patrie, ça vient de pater, le père, et father, ça veut dire le père aussi. D'ailleurs, ce sont des langues indo-européennes, de toute façon, à ce niveau-là. Donc, non seulement il y a des traductions, on reprend littéralement le texte français, enfin le mot français, mais il y a aussi certainement pas mal de calques, c'est-à-dire de mots français qui ne se retrouvent pas en anglais, mais dont la formulation est restituée en anglais sous une autre forme.